chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama ama llulla majilla mata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqa kaynata chaykamuchkanchik riki rimarininchik nisqan programanchikwan kunan kimsa punchaw marzo killa kimsa punchaw marzo killapiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas avanzachkan ya son 8:08 de la noche ari horapas riki ripukuchkan yaqa kunakusqa hinañam riki aw hinama chayna horanchikqa riki wawqillaykuna pallaykuna horanchikqa riki horamiki aw chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna ña riki kaypiña tarikullachkanchik taytanchikpa sutinpi rimakuykullay hinaspataq riki llapaykichikta nikichik allin punchawya kachun kay patachay punchawpi ari kay patachay punchaw kunanqa martisña aw martisña kimsa punchaw marzo killaña prácticamente kay marzo killa riki aw preparativo kay Semana Santa nisqanpa justo chaykunamanta riki hasta rimarina kachkanqa riki aw chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna rimarisunchik rimarisunchik kay punta kaq willakuywan riki aw Senami wawqillaykuna pallaykuna Senami niwachkanchik niwachkanchik riki kay marzo killapis kanqa nisyu para mayukuna ñanninmanta may purinanmanta lluqsikunqa, o sea chay desborde ninchik aw inundación ninchik aw chaykunas pasakunqa nispa niwachkanchik Senami wawqillaykuna pallaykuna yaykurunchik chay alerta roja nisqanman mallay mama alerta rojapiña kachkan llapachallan kay Perú llaqta mana kaypiqa a veces wakinkunapas sutin puntakuna sutinchaq kanchik kay departamento wak departamento kay región kay región kay distrito wak distrito mana kaypi niwachkanchik kay fenómeno del niño costero nisqan hinaspapas hina kay para punchawkuna kasqanraykus kay fe kay febrero killa tukuymanta niwachkan arí kay pasaq punchawkunam nishuta paraykamuchkara mayninpapas kay Huamanga llaqtanchikta churarun aunque kunanqa susigachaykuchkan susigachaykuspa churamunqa nichkan niwachkanchik kay fines de febrero nisqanmanta pacha kay aviso de alerta roja lliw kay Perú llaqtapaq niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna mayukuna mirarinqa chaynallataq lluqllakuna apanqa llaqtakunata chaynaqa autoridadkuna especialmente autoridad ninchik autoridadkuna qawan qawanlla kaychik nichkan wawqillaykuna pallaykuna autoridadkunata kaypiqa anyachkan riki Senami qawan qawalla kaychik llaqtaykichikpi qunqaypas karunman mayqin sachakuypas yaqa nichkanchik aw qaqakuna ripuynin desbordes aw chayñataq riki aw chay lluqllakuna aw chaki wayqukuna riki mirakuptin lluqllakuna apanman ñankunatapas llaqtakunatapas autoridadta mana llaqta runataqa aw pero llaqta kaymanta ninchik llaqta runapas qawan qawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna llaqta runapas qawan qawanllam kanchik hinaspa riki ninanchik wawqillaykuna pallaykuna Mana riki dejakunanchikchu kay parakuna sachakuyman llaqtanchikta apananta rikaw. porque kay sasachakuyqa riki qunqayta llaqtanchiktapas tuparullanmanmi. Kaqay Arequipata, Arequipata yaqa timpurachin iskay kutita riki wawqillaykuna palaykuna. Mana llapan Arequipatachu chay wayqu patan law chaki wayqun lawkunata riki chay sasachakuyman churarun riki aw, pero chaypi achka wañuy karun wawqillaykuna palaykuna. Yaqaya miles de damnificados, lliw total ñankunatapas perderachin riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces chay rayku qawan qawanlla kananchik riki aw kay asuntomanta qawariypi. Mas rimari wawqillaykuna palaykuna, mas rimari. Chaynallataq riki ña kaymanta rimarqanchikña wawqillaykuna palaykuna. Kunan watapaq municipiokunaman qullqita yapaykamun. Ya, qullqi kakuchkan. Pero chay qullqiqa imapaqtaq? Obrapaq. Pero como medio de comunicación mana publicanchu, mana rimankuchu kaymanta, hinaptin llaqta runa mana riki yachanchikchu, rikaw, ña nikichikña. Mínimo 5 millones, por ejemplo, Vinchos mínimo 5 millones imata chaskinqa, wakiq llaqtakunapas, wakiq taksa llaqtachakunachik mínimo 3 millones. Municipios como provincia 8 o 10 millones ta chaskikunqa kunan wata. Qullqi kakuchkan. Tinsi chay qullqita manaña gastayta atichkankuñachu. Hinaspa imata ruwachkanku? Contratachkanku runata. O sea, en vez de obra ruwanankuta chayta gastachkanku runapi. Claro, kunan como campaña kachkan chay runata riki contrataykunku imapaq? Por ejemplo, municipal provincia de Huamangapi alcalde imamantaq rinqa? Manachu regionman richkan? Y runakunata contrataykun hinaspa riki chay campañanpaq rikaw kayna ganarusunchik regionmi atinqa llamkasunchik nispa chay qullqita wawqillaykuna palaykuna estado regalamuchkan prácticamente como un regalo kay campañankupaq. Decretopiqa qawarqanchik claro y claroyta, qayninpaq qawarqanchik sutin decreto sutintinta wawqillaykuna palaykuna. Chaypi nirqanchik kay decreto kachkan más de 10 mil millones nisqan qullqiqa chayta aypunakunas justamente ñuqa rika chay rato manachu dividichkanirqa a ver entre 1000 municipios tantos haykankataq tuparunqa. Y sichu igual chankalla rakinanman llapachalla municipioman hinaptinqa 5 millones ninka tupanman. Pero yachasqanchik hina riki qullqiqa chayan municipiokunamanqa según población aw llaqta runa hayka llaqta runa atendisqanman hina rikaw. Entonces wakiq aschalla hinaptinqa menosyanqa chay 5 millones rikaw. Y wakiq achkasu hinaptinqa yapakunqa masta riki aw. Chay wakiq menosyasqan menosyachisqanta riki yapanqa chay wakiq mas llaqta runayuq kasqankunaman. Pero imanintaq kay municipalidad provincial de Huamanga? No hay presupuesto. Manan kanchu qullqi nin wawqillaykuna palaykuna. Hinaspa mana atendiyta munanchu llaqtapa mañakuyninkunata. Llaqta rikikutachka alcalde kayta ruwapuwayku alcalde wakta ruwapu en vez de chay chay aprovechanmanku riki alcalde saw chay campaña pi kaspaqa como provincia riki ahí está presupuesto chayaramun chayman ya riki lliw llapa necesitasqankunata atenderusunchik. Ya obras pequeñas aunque sea por locales no chayta eso aprovechayman riki llaqtapaq ruwachkan ahí tiene más votos pero kunanqa runakuna qatillinkichukuna contrataypi chaywanchu ganayta munanku. Lojo, upa alcaldekuna wawqillaykuna chaynata nini porque no tiene estrategia. Manan kanchu chay estrategia. Porque votoqa manami kachkan qatillinkuchukunapichu, claro qatillinkichukunaqa riki votaychik paypa, votaychik ay pay, purinqaku tuta punchaw riki votaychik nispa, pero llaqta runa sichu mana atendisqachu hinaspaqa riki votaychik, votaychik, ñuqaqa ni atendiwachkankupaschu chaychu votasaq ninqamiki. Pero sichu chay qullqiwan riki atendinmanku ya ñuqa alcalde kaspa chayna reeleccionman o kayna naman rispaqa ahí está presupuesto chayaykamun ya contratamos un par de muchachos mana achkatachu riki un parcito nomás kay qullqinchik kay kachkan chaywan ya proyectitos a ver pequeños proyectitos sapa llaqtapaq Mejor todavía. Kaypi yachachichkanchikña imam ruwanankuta, pero chaynawan kanku alcaldekuna kunanqa ima nichkanma es kay provincia Huamangapi inspectores champiñones, chalecos rojos kay Huamangapi mirakurun sisi hinaña, o sea, alcaldepa qatillinkichunkuna rikaw chaykuna rikaw elección tiempo campañapi riki lluqsinqaku ari llamkaychata huchaykuwaramiki kunanqa rikaw chaynalla llamkapakunanchikpaq ganaspaqa llamkachiwasunmiki hay que hacer campaña nispanku purinqaku rikaw hanay uray chaypa riki wawqillaykuna pallaykuna incluso transportistas sorprendidos nin wawqillaykuna pallaykuna cada esquina kimsa inspector. Saludakusparaq rikaw ima qullqiwantaq tanto tanto inspectorta contratarunku y imapaqtaq chay, a ver chay kachun chay objetivo wawqillaykuna imapaqtaq chay tanto tanto inspectorta contratarunku. Claro, kayna llamkayta qusunchik chay riki wakiqkunapas riki votawananchik nispachu imaynata imaynata chay chay kaypi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna asesor rikaw asesor y kikinpa rikaw imata piensaspaya kay contratan tantollay tanto inspector sapa cuadrapi kakutinqa uf hayka inspector chikaw bueno sueldo sueldomanta rimaspaqa no hay problema pues no kakuchkan qullqi rikaw chay y mejor runa contrataypi en vez de obra ruwaypi ña chay decretopiqa nichkanña manam chayqa runakunata qatillinkichik contratanaykichikpaqchu nispa chuqa nichkan chay decretopiqa claro y claro nichkan obra ruwanapaqmi obrapaqmi chayqa ima qullqitataq yapamuchkan chayta kaqlla kaypi apaykusunchik chay famoso chay famoso canon chaytaya wawqillaykuna pallaykuna chay famoso canon chaymi chaytam yapaykaramun ese famoso canon. Entonces chayqa riki chay fondo propio de la municipalidad mana chayqa riki chay gestión ruwasqachu mana chayqa riki hukaqnin proyectopaqchu a veces gestión ruwanku hukaqnin proyectota ruwaruspa riki incluso congresopa aprobacionninwanraq riki congreso niykaramun por necesidad pública presupuestota qusunchik kay obraman wak obraman mana ya chaychu wawqillaykuna pallaykuna sino el canon mismo canon aninpa chay decretota leerqanchikñam chay canon qullqita a veces chay na obraqa riki obra qullqiñataqmiki destinasqaña rikaw chaka ruwanapaq kaptinqa anchay chakallapaq rikaw sichum colegio ruwanapaq kaptinqa anchay colegiollapaq rikaw hayka qullqi kaspapas chaytaqa mana hapiwaqchu riki hukpaqqa pero chay canon qullqitaqa riki runa contratanaykipaq pequeños proyectitos ruwanayki hatun proyecto hasta chay qullqi chayanankama rikaw. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna kaymanta kaypi incluso kay publicacionpi nichkan inspectores lliw mirakurun sisi hinaña sapa esquinapi hasta pirqakunapipas chay yanqaña pirqata sayachichkanku riki. Ay, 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 ima chayqa wawqillaykuna pallaykuna mas rimari riki mas rimari wawqichallay panichallay chaynallataq riki chaynallataq mallay mama kay riki huk historia wawqillaykuna pallaykuna huk historia lamar qucha patanpi yachaqkunapaq ñuqa piensaq kani lamar qucha patankuna ari fotokunata videokuna principalmente youtuberkuna hurqumun chaypi yantachawan yanukunku rikaw hinaptin niq kani ima yantacham seguramente chay construcción chay wayqukuna chaykuna apamusqanta chayta huñuchakunku niq kani mana chaynachu kasqa wawqillaykuna pallaykuna huk youtuber qhawachikun de que kunan timpu kay puquy timpum cantidad yanta lamar qucha patanpi wawqillaykuna pallaykuna ima yantataq chayqa? Lamar quchapi wiñan sacha manayá chaychu kasqa. Sino según kay huknin huk videota qhawarani, chayqa youtuber pay mana chaytaq kaypi qhawaswanchu manantaq ni promocionamuymanchu chay videotaqa qamkunaña maskakuychik. Lamar quchata rin chaypim kakuchkan suqus yanta, qirukuna, hatunraq taksaraq sachakuna, uf, pero total ya mayu sachaqa riki lamar qucha sachaqa totalmiki manamiki kay sacha kuchuykusqa hinachu. Ima sachataq chay? Chaqa nichkani yapamanta rimaspa. Lamar quchapi miran sacha, wiñan sacha, mana. Kay parapimiki wawqillaykuna pallaykuna llapa lluqlla sachakunata riki qhipirikuykuspa riki lliw mayu mirakuykus apachkan. Kay San Pancho mayukunapas kay timpupiqa riki llapa qiruta qhipikuykuspam tuku urayta riki ripuchkan hasta lamar quchakama. Mayman ma chayachinqa? Lamar quchaman chayachin. Lamar quchaman chayarachin chay sachaqa wampukun riki como sacha riki mana riki chay sachaqa nachu riki rumichu mana chay aquchu riki chay chaypi tiyakuykunanpaq o lamar quchaman chayaruspa chaypi tiyakuykunanpaq manayá. No sacha chay wampukun chaypi wakpi ola riki llapa kay playaman mana kay Perúllaman sino a nivel mundial riki playakunaman riki lliw churaparun. Y kay kunan riki kay sachakuna kay veranollapi qayninpa enero killapi grabasqalla kachkan chay YouTubepa grabasqan. Chaypi qhawani que lamar quchata rin chaymanta sachataqa playamanta patanman wikutimuchkan yaqa yunkata rispayki llapa sachata lliw kuchurparuspayki chayta huñuchkawaqpas hina wawqillaykuna pallaykuna utaq manachu kay llaqtanchikkunapi eucalipto tarpurunku tantollay tanto lliw sirirachinku kuchurunku qirurunku yaqa chayna pero mana allin qirukunachu wakachakuna allinchakunaya waka allinchakuna pero sachata riki sapintinmanta apakun chay riki kunan lamar qucha patan wikutiramun kaqay justamente kaqay kay República nisqanpi publicaykaramunku kay runam yachan 26 wataña mar lamar qucha patanpi nichkan lamar qucha patanpi hinaspa hasta wasintapas rurakurun qiruchamanta kulluchamanta nispa. Imaymantataq chay qiruta kullutaqa lliw conseguiron lamar quchamanta nin kaqaya. Mistirimaypa, hombre vive desde hace 26 años frente al mar en una casa que construyó con palos y materiales que dejó la marea. Marea ninancha ola ya ola. Lamar qucha riki lapukamuchka olachawan riki chay olan riki lamar qucha patanman wischuramun chay qirukunata riki. Entonces chayta huñukuspallan 26 wata yachan lamar qucha patanpi. Chay yantawan yanukun chay qiruchankuna derechuchankunata aprovecharon riki wasi ruwakunanpaq porque claro sachaqa riki mayu patankunapi wayqukunapi wakiq derecho wakiq wiksu wakiq toda clasemi wakiq tastakuna qirukunapa mana chayllachu suquskunapa suquskunapa yanqaña riki mayu patanpiqa huk lawkunapiqa yanqaña chayta pallamuspamiki chay canotachakunata imachakunata ruwachkanku riki chaykunapas yanqaña chayta huñukuspalla chaywan yanukun watan watan mana ni yantata rantinchu mana gasta rantinchu nada ni qirutapas rantinchu qirutapas ya lamar qucha patanpi puririn hinaspa huñukustin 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 chaylla wasinta rurakurun paymi kasqa Luis Vázquez. Ari kaytaqa imaynanpi rimachkanchik porque chay youtuberpataqa mana publicaswanchu porque tiene derechos del autor, ya. Pero como kayqa que ya huk noticia. prensa nacional publicasqa hinaptin chayta mirarichiswan riki aw. Chaqa nichkan riki Luis Vázquez 26 wata yachan kay balnearno Puerto Morín Luwak Libertad nisqanpi. Kayqa La Libertad nisqanpi. Chaymanta nispaqa riki waqanaymanqa riki aw sacham achkasu mana. Chay youtuber qhawasqanpiqa kay Arequipa lawpi Aqupi hukninñataq kay Ica lawpi huknin videoñataq kay Ica lawpi igual Aqupi mana chaypiqa kan ni sachapas. Entonces chay riki nin kay Libertad lawpis kay tayta Luis Vázquez yachan wasichanta rurakurun todos reciclados del mar nichkan lamar qucha riki apamun qiruta, tuturata, llapa llantakunata y pay riki pescador artesanal. Pay riki chay atarrayata, chay mallakunata, chayta wischuspallan, chay challwaspalla chayllawan riki vida pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Ermitaño no se adaptó a la ciudad, o sea, ermitaño ninanqa sapan yachakun. Ermitañokunaqa historiakunapi riki aw sapachan mana mana runawan chaqrukunchu payqa. Mana llaqta ukupi bullata munanchu sapan yachakun riku wawqillaykuna challwaspalla riki aw. Lamar quchata pasan marea bajapi challwaramun chay llapa crustáceos nin riki aw cangrejochakunata llapa chay uruchakunata y la marea altapiñataq normal challwan riki llapa imapas challwakunata tukuy rikchaq challwakunata riki aw. Marea bajapipas mas ukuman bajaykus chaqa nichkan riki aw incluso apamunsi chay lamar qucha aw wawqillaykuna pallaykuna tukuy rikchaq llantakunata nichkan chay chaywan wawqillaykuna challwan mana riq malla rantiq chayñataq riki chay a veces kikillanku ruwanku mallatapas solamente chay piscanapaq chay qaytu aw especial qaytucha kan chayllata rantiykunku chayllawan ruwakunku chay mallachatapas hinas chayllawan challwakunku. Chay qaytuchallata rantinku riki kururta kururta hinas chayllawan chay challwanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta mikuspallas sapa punchaw kawsakun wawqillaykuna pallaykuna. A veces rin mercado hinas rantipa apan riki chay challwasqan pescadokunata rantichakurun chaywanñataq verdurachakunata ministrachakunata rantiramun y chayllawan kawsan vidata pasan nin wawqillaykuna. Son historias, son historias riki wawqichallay panichallay. Chaynata riki chaynallataq Daniel Urresti kay asesino de periodistas kay Huantapi riki karqa payta miki ña kachaykamunkuña kay ley fujimorista kachaykachin riki aw chay famoso ley de amnistía. Chaynallataq kay Tribunal Constitucional miki obligaykun kacharichik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pay karqaña ministro riki y kunan ña kimsa wata uchku wasipi tiyasqanmantaña kachaykamun kay iskay sutin kasqa Daniel Belisario Urresti Helera. Kay Tribunal Constitucional yariki chay sentencianta anularon. Y kayta riki en convenio kay Congresowan kay wiraqochakuna riki aprovechachkanku chay leyta riki kay leyta hurquramunku hinaspanku riki ya beneficianakuchkanku riki kayta un beneficiado wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kaynalla lluqsimuchkanqaku riki achka kasukuna nichkankuña caso Cantuta, caso Barrios Altos chaypi kaqkunapas kacharisqañam kanqa nichkanku. Aw. Pitataq kay Daniel Urresti wañuchinman karqa kay periodista Hugo Bustíos nisqanta kay Huanta llaqtapi. Pay riki tiyachkarqa kay Urresti kay Villa Militar Oeste nisqanpi kay distrito Chorrilospi chay 2023 watapi sentencian karqa riki kusisqa karqanchik incluso chay partepi kaqkunawanpas parlarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Y kunan riki ña lluqsiramunña. Y mana chayllachu sino pitaq chaskiykun kay Urrestita Seguramente alcaldeman ña rimanqa porque candidaton kachkarqa rikaw. Hinachkaptinmi que watucharunku rikaw. Líder de Podemos, José Luna Galvez. Pay wawqillaykuna pallaykuna rispan chaskiykun lluqsimuqta. Hinaspa ña anunciarunña José Luna Galvez equipoypim pay llamkanqa, equipo técnico, parte de seguridad nisqantas qhawarinqa. Kaywan nin Urresti ñuqaqa chay inocente karqani chaymi kachaykuwanku nispa. Ay vida, manam inocentechu Daniel Urrestiqa. Manam inocente kasqanraykuchu, pero pay chaynata lluqsiramuspa riman. Esa es mi presunción de inocencia. Inocente kaptinmi kachaykamuwanku nin. Mana inocente kaptinchu kachaykun, sino chay leymi wawqillaykuna pallaykuna beneficiaykun. Manam chayqa inocente kaychu. Huk rimaypi rika pampachaykunku. Y pampachaykuptinkuqa riki manam inocente kaptinchu pampachaykun, sino huchayuqta pampachaykunku. Huchayuq karqa rika wañuchirqa, chay sentenciasqa karqa, hinaptin riki leyta ruwaykun Congreso, chay leywan pampachaykunku. Pero pay kunanqa rimakachachkan, ahí está, yo soy inocente. Inocente kaptiymi kachaykuwanku nispa, a ver, chaynakunata a veces qiwinku wawqillaykuna pallaykuna, mana yachaqta hina riki mana yachaqta hina engañakun wawqillaykuna pallaykuna kay politicokuna. Prácticamente un engaño wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi niwachkanchik, a ver, kay César Nagasaki. César Nagasaki es un ima niswantaq kay Fujimorismopa miki payqa wawqillaykuna pallaykuna brazon. Nagasaki. Incluso kaypi churaykusunchik. Kay wiraqucha total defienden llapa corruptokunata, llapa mana allin runakunata Fujimorimanta qallaykuspa pay imanintaq. Según Código Procesalpiqa manam delito cometeqa entregakuyta kikinmanta obligasqachu entregakunanpaq nin rikaw. Mana obligasqachu. Chaychiki kay mana obligasqa kaptin kay napas rikaw kay Vladimir Cerrón, mana Montesinoschu, sino Vladimir Cerrón. Paypa riki pakan pakan campañata rurakuchkan rikaw, pakan pakanlla payqa. Porque Código Procesal mana riki obliganchu investigadokuna entregakunanpaq. Chaysi kaypi rikaw kay asunto del tayta Villar, paymi chay sarurusqa rikaw, riki sarurusqanmanta incluso periodista, policía chaypi involucrasqa kachkan, paykunata acusachkanku hinaptin nichkan riki entregakuchun, entregakuchun nispa riki hikutachkanku, anchaymanta rimachkan. Entonces es un comentario sobre el Código Procesal Penal wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaytaqa penalistakuna yachan rikaw. Entonces kaywanqa ñuqanchiktapas yachachiwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Así que sichum procesadunqa hinaptinqa pakakuriy mana rikuriychu chay chay pakaray hasta que ama entregakuspa niwachkanchikmi kaywan yachachiwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Mas rimari, mas rimari chayñata riki, kay ña riki kachkanchik desde miércoles cenizamanta ña tarikuchkanchik chay 40 días, chay cuaresma nisqa, cuaresmawan sutinchan chay católico ukupi rikaw. Evangélico ukupiqa mana chay kanchu, pero católico ukupiqa famoso cuaresma. Cuaresma imaninanta chay wawqillaykuna pallaykuna puntataqa cumpliqku chayta, kunanqa manaña cumplinkuñachu imaña chay cuaresmapas. Kunanqa manaña cristianokuna, porque nin rikaw, iglesias cristianas nin rikaw, tiempo litúrgico para preparación de la Pascua de Resurrección. Haykapimanta duran desde miércoles ceniza hasta jueves santo. ¿Ah? Y chay punchawqa imatataq rurana? Chayta cumple señor católico, qamqa carnavaltapas ni amichkankiraqchu, Vinchospipas hinallaraq carnaval siguikuchkan. Hinallaraq chay pukllay Abancaypi hamunqa kay killata. Ima ninantaq chay cuaresma? Periodo de penitencia, ayuno y abstinencia. Amañas ni warmikiwanpas puñuq qhari qhari amaña warmikiwan puñunkiñachu, warmipas amas qharikiwan puñun, aguantanayki, chaymi chay abstinencia. Penitencia, ayuno, abstinencia. Chay kanchu. Principalmente católicopaq kay rikaw. Porque evangélicokunaqa chay wichiqkunallam chay carnavalpi tusupakamun. Kunan huchapakaramus chaymanta rikaw. Después de cansar bailar me arrepiento ninku. Pero católicopiqa riki mayoría wawqillaykuna pallaykuna. Chay católicokuna chay comparsakuna participanku rikaw, misakunkuraq. Aw, hinaspañataq chay carnavalpi tususpañataq procesionpi taytachata qatikachanqaku pampachay pampachay nispa. Chay cuaresma wawqillaykuna pallaykuna chaymi chay. Kimsa kachkan penitencia, ayuno y abstinencia. Chayta cumplichik. Kunanqa tayta curakuna ni chaytapas cumplichinñachu. Mucho libertinaje wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan tiempo litúrgico para cristianos de 40 días, desde miércoles ceniza hasta Pascua, jueves santo. Preparakunayki kaypi, chay Señor Jesucristopa wañukusqan punchawpaq. Penitencia de Jesús en el desierto, Jesús riki ayunarqa 40 punchaw rikaw, chay Bibliapi kachkan, Biblia católicapi chay kachkan. Manchaq Biblia evangélicallapichu. ¿Ah? Reflexionman yaykunayki, oracionman yaykunayki, ayuno y limosna. ¿Ah? Porque Pascua asuykamusqanrayku. Tayta Diosman chay arrepentimiento fortalece con relación o fortalecer la relación con Dios nichkan rikaw. Manam kayqa chay evangélico partitachu rimachkan, sino parte católicatam, católicokunapaq. Evangélicokunaqa riki ma manachus chay partetaq cumplinkuchu rikaw, pero manataqmi chay carnavalkunapichu witichamuchkanku rikaw. Católicom chay carnavalpiqa witichakuchkanku, manaña amita kay domingos pasaronña, kay domingotapas hamuchkanraq. ¿Ah? Así que ahí está, miércoles. Ima ninantaq miércoles ceniza? Chay huchapakuruspa uchpawan umaykiman tallikuspa, chay cuerpoykiman tallikuspa, chay uchpachapi tiyaspa pampachaway taytay niymi chay wawqillaykuna pallaykuna. Si no sabías también, ahí está. Ahí está todo lo que son, ima ninchikmi chay teología católica, esa es teología católica, wawqillaykuna pallaykuna. Ya, así que yachankichikña, yachankichikña, católicokunata yachachimuchkani kunanqa. Mas rimari, kaymanta rikaw, chayllapichu kachkan. Ña gobierno regional de Ayacucho y arzobispado qallaykunña justamente kay Semana Santa 2026 nisqanta lanzamientota. Kaqay kachkan kaypi huk comunicado. Ima niwachkanchiktaq? Semana Santa 2026. Ña lanzamiento oficialta Municipalidad Provincial de Huamanga chaqchuykurqaña. Haykapi? Primero No, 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 esto es 1 de marzo, 1 de marzo. Marzopim kachkanchik, kunan trespiña, domingo, entonces ya hecho domingo, awqillaykuna pallaykuna su lanzamiento. A las 6:30, maypi Basílica Catedral de Ayacucho. Ña, Municipalidad Provincial de Huamanga, chay lanzamiento ruraykun. Ahora, Gobierno Regional de Ayacucho. Gobierno Regional de Ayacucho ñataq paqarin, wawqillaykuna, paqarin miércoles 4 de marzo. Miércoles 4 de marzo ta lanzamiento ruwanqa tardenta rikaw 6:30 de la tarde. Maypi hina kay Basílica Catedral de Ayacucho. Hina kay catedral, pero acá iskay lanzamiento, parte de provincial. En vez de kay cada uno ruwakunankutaqa hukllata chiki coordinaykuspa lanzanmanku rikaw, hinaspa allin hatunta rikaw. Kunan gobierno municipalidad lanzaronña kay 1 de marzo, kunan gobierno regional lanzanqa kay 4 de marzo. Ay, cada uno, yaqa, yaqa cada uno pas chay salvación ninku maskachiq hinaña, porque provincial y regional, ima diferencia wawqillaykuna pallaykuna, sí, al final chay Semana Santa Ayacuchana lliw llaqtapami wawqillaykuna pallaykuna. Pero hinama chayna, a veces ñuqapam primeroqa manam ñuqapam, manam ñuqataqa allinta ruwaruni, manam chay pinqanakuy, no, en vez de chaykuna pasakunanta igualmanta riki. Ruwachaykuna kanman riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya. Pero chay qallaykunña riki, qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna, autoridadninchikkunapas, pero llaqta runaqa hinallaraq carnaval, hinallaraq chay concursos, encuentros, no sé ima sutiyuqkunatañas, hinallaraq wanaychikña wiraquchakuna. Chaymiki chay kimsa punchaw tusuy rikaw y puntanta, puntantaña chaqay famosos concursos, ima ninkun chay concursos carnaval rural chay ruray rikaw. Hablando de concurso carnaval rural, wawqillaykuna panichallaykuna, hina kayllapiña tupachaykusunchik, porque justamente paykunatam kay pinqachkanchik rikaw. Kay domingota, kay pasaq domingota apakurqa kay 1 de marzo nisqanta Encuentro Nacional niq sutiyuq kay kunanqa manañam riki campo ferial kananpaqñachu rikaw, centro de convenciones kananpaqun chaynañam sutin rikaw. Chay centro convenciones Canal Bajopi wawqillaykuna pallaykuna apakurqa. Hinaspas ninmanku kasqa, mana chaytaqa riki exactamente mana participarqanchikchu, pero ari uyarichkarqanchik, invitakuchkarqaku 40,000 soles en premios. Karqa huk encuentro nacional. Entonces encuentro nacional kaptinqa hamunanku karqa Arequipamanta, hamunanku karqa Punomanta, hamunanku karqa Cajamarcamanta. Aunque sea chulla, chullallañapas. Aunque sea kimsa tawa suyullamantañapas. Pero según comentarios wawqillaykuna pallaykuna imataq kachkan de que mana en realidadqa participankuchu huklaw suyukunamanta chay carnavalerokunaqa mana participasqakuchu. Porque kay encuentrota ruwayta munanku porque kaka napim kan riki famoso pukllay kay Abancaypi Apurímacpi. Chayta haypayta munachkanku chay Apurímac eso hatun pukllay mana chayqa riki nacional chaynata sutinchanku. Pero chaytam igualayta munanku, chayta ganayta munanku, chay kunan wataqa iskay kaqña rikaw. Buen proyecto, pero según comentarios manas hamunchu huklawkunamantaqa chay llapa carnavalerokuna chayna nichkanku, mana hamunchu. Entonces yanqa sutin chay nacional. Yanqa sutin, engaño. Huk engaño nichkaranchik chay premiomanta. premiota prometekurun, va a haber 40 40,000 soles en premios. 40,000 soles en premios. Seguramente riqkunachiki mana achkañachu rin, wakiqkunaqa ya amirunkuña qawayta, manaña achkañachu rin. Aw. Hinaspa riki mana chayllachu, incluso aquí hay otro Pukllay Nacional, campeón de campeones, Estadio Municipal Carmen Alto nin hukpiqa, no sé maypicha apakurqapas wakiqnin mana. Napim este campo ferial kananpim karqaqa ninku. No sé cuál habrá sido la realidad, porque kaypi nichkan rika, aquí hay una publicación. Producciones Chuchón dice, creo. Chay 40,000 premiotas 20 millamaña, manan kunanqa 20 millatañam qusunchik nirunku, chay kachkan queja, problema. Ahora que vamos a escuchar qué dice esta invitación. Día no será testigo de un ejército, sino de la delegación de comparsas de los diferentes pueblos de las 11 provincias de la región de Ayacucho. Hoy, los hermanos Chuchón, para compartir con todos ustedes este video. Acompáñanos. ¡Atención, Ayacucho! ¡Atención, Perú! Arrancamos de esta manera. Kaypi nichkan 11 provincias, 11 provincias kaspaqa manamiki nacionalchu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Así que creo que kayta organizarqa Fedecava, creo, ¿ah? Fedecava. Alguna vez hemos apoyado a Fedecava. Si son 11 provincias, no es nacional, simplemente regional nomás, pues. Si chay concurso hamukuntaq huk lawkunamanta, igualito es, ¿qué diferencia hay, wawqillaykuna? Solamente kayta ruranku más qullqi conseguinankupaq. Más qullqi conseguinankupaq, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí también los hermanos Yuki desde Apurímac, Hatun Pukllay Nacional. A ver, Estadio Municipal Carmen Alto, dice también. A ver, a ver. Hatun Pukllay Nacional, dice, oh. A ver. A ver, vamos a un poquito analizar esto. Porque kay Fedecavapa rurasqantam chay criticachkanku, rikaw. Ahí está. Segundo Hatun Pukllay Nacional, organizado por la Federación Departamental de Cultura Andina Wari Ayllukuna Fedecava Ayacucho. Así dice. Hamuchkanku, Ayacucho, Huancavelica, Apurímac, Cusco, Junín. Premios hasta 20,000 soles, dice aquí, claro, claro, dice 20,000 soles, entonces maymanta chay 40,000 soles, recordamos, ahí está, Centro de Convenciones y Exposiciones Canán Bajo, ahí está la publicidad, aquí está la publicidad, así que creo que ese de 40,000 soles parece que no es cierto, porque comentario chayna kachkarqa, engaño chayqa 40,000 si kanan kasqa, unos 20,000 años bajaron, ahí está su publicidad. Entonces, ahí está. Hatun Tupay Nacional de Campeones, dice aquí. Encuentro interregional de comparsas. ¿Ah? Pero también hay otro. Imama kayqa wawqillaykuna carnavalerakuna manaña tukuchkanñachu, amichkankuñachu. Kay carnaval tusuyta, ¿qué estará pasando, wawqillaykuna pallaykuna? Todo el negocio man chay carnavalerokunatapas churaron, por plata, por negocio. Ahí dice otro también. Estadio Municipal Carmen Alto, hay otro Tupay, este dice Hatun Tupay Pukllay Nacional. El otro dice Hatun Tupay Nacional de Campeones. Imataq chayqa? Kitanakuypaq kaylawpi waklawpi, ahí está, aquí también, ahí dice otro. Bueno, ya no vamos a entrar en esos pleitos, porque aquí dice otro, Hatun Pukllay Nacional, Ayacucho campeón de campeones, esto ahí dice Freddy Curi. Bueno, ya pasaron, ña rikaw. Aquí está de Carmen Alto. Ahí está. Hatun, el otro dice Tupay Nacional de Campeones, el otro dice Pukllay Nacional. Kaqay mana amerinkuchu wawqillaykuna palaykuna. Qullqirayku kayta ruranku rikaw, qullqirayku. Porque ese es negocio wawqillaykuna palaykuna. Negocio es. ¿Ah? Chay negocio kaptinmi que kay riki wawqillaykuna palaykuna pasakuchkan. ¿Ah? Negocio es. Bien, wawqillaykuna palaykuna, basta de negocio, amaña kay culturanchikwan chay negociaychikñachu wawqillaykuna palaykuna. Es chay famosos organizadores, promotores, chay tanyanchik. Y además ya estamos en cuaresma ya. Ah, más rimari wawqichallay panchallay, más rimari chayñataq riki chaynallataq riki kay tayta actual presidente encargado o José María payriki ministranta riki akllaykun, pim kasqa ministran Denise Miralles. Denise Miralles, paymi actual primer ministra, presidentepa brazo nisunchik ya. Y kaypi ña venganza hamuchkanña porque nirqaku, o sea, chayllapi nirqaku rika, porque invitarqaku pita. Chay huknin chay Fujimoristatam invitarqaku rika wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinmiki justamente rirqa ri juramento payriki listantin rirqa ya paymi paymi kanqa ministro y payta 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 churani hinaptin ya kay José Mariaña churarurqaña rikaw. Mana acuerdo karurqachu hinaptin ya ministrata churaykunku, primer ministrata Denise Miralles. ¿Ah? Como primer ministra o presidente del Consejo de Ministros, es lo mismo pues. ¿Ah? Pero ima nichkantaq bancadakuna ari qusunmi chay voto de confianza nichkankuchu mana. Kaypi nichkan por ejemplo bancada Renovación Popular, Avanza País, Acción Popular ña niykurunña vamos a negar voto de confianza. ¿Ah? Imapaq? ¿Ah? Ministrunkunataya rika kay bancadakunapataya mana churanchu ministrunkunata wawqillaykuna pallaykuna. O sea, mana chiki karurqachu chay famoso repartija rikaw, porque chay pasaq chay violinistawanqa sapa bancadami ya hinaspa mama Boluartewanpas mama Boluartewanpas y kay violinistawanpas sapa bancadami que 2, 3, 4 ministros. ¿Ah? Por ejemplo, tawa ministro kapurqa Fuerza Popular pa chay na Boluartep tiemponpi. Igual Renovación Popular, igual Avanza País. ¿Ah? 3 ministros, Acción Popular, un ministro, 2 ministros, chaynami kakurqa, lliwchapa. Igual kay violinistawanpas. Y seguramente kaypi kay wiraqucha José María mana ministrota riki churaykapunchu kay bancadankumanta rikaw. No les da un ministerio. Entonces mana ministeriota qunchu, por lo tanto, ¿para qué vamos a dar voto de confianza? Vengakunqaku chaywan wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay Denise Miralles mayqin partidomantam el del APP, pues, ¿no? Del Plata como Cancha. Y seguramente mayor parte kachkan ministrokuna de Plata como Cancha hinaspa kay Lapizchapa rikaw, como parte Lápiz riki kay na rikaw kay wiraqucha José María, aunque manañam Lapizñachu nichkankumi kaw, manañam Lapizñachu payqa kay Perú imanun ahora nación ninchu chay López Chao, paypañam paymanña afiliakurusqa. Pero igual sutinchachkanku manam chay izquierdista Cerronparaqmi nispa, bueno, sunqunpi yachakun mayqin kasqanpas rikaw, imaynanpi chay pasakurqa. ¿Ah? Kunanqa sutinchachkanku rikaw imanaspaña hay cogobierno entre el oficialismo izquierda, o sea, cuando es oficialismo izquierda, no, no le vamos a dar voto. Kaypi faltachkan fujimorismo, may fujimorismo kaypi rimanchu. ¿Ah? Entonces creo que no va a tener voto de confianza mama Denise Miralles, ¿ah? Porque ña amenazaykunku nichkan rikaw izquierdawan kay oficialismo riki kachkan watanasqa nichkan. Kaqay Perú Libre, Perú imaynam Podemos Perú aw partidokunapas sutinkunapas chay sutillama tikraykus tikraykuspa rikaw. Perú Libre y Podemos Perú paykunañataq nichkan, bueno, imatas ninqa Denise chay rimaptinñachiki allin kaptinqa yanapasun, mana allin kaptinqa manachiki nispa paykunañataq chaynampata nichkan wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué tal? Si quieren limpiar también Perú Libre y Podemos, Podemos pues limpiakuyta munachkan. Ministrunkunaq kachkanmi chay Perú Libremanta Podemosmantapas, sino kayta qiwilla qiwichkanku rikaw. Disimulanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Así que se viene la venganza contra José María. Mana chay Hernando de Sotota primer ministro churasqankurayku. Hernando Sototañatam nichkanku, es Hernando de Sotoqa. Ya se creía presidente nis mister Imay, pero ya se creía presidente. Mandakuyta munasqa presidente hinaña. Ya paymi rinqa, paymi rinqa nispa chay caprichunwan serisqa wawqillaykuna pallaykuna. Claro, apakuykuspa rirqa riki listanta puro ministro de la derecha. Bueno. Chaynam pasakuchkan kay nawan haykapi rinqa kay Denise, 18 de marzo. Haykapi chay 18 de marzo. Faltachkanraq iskay semanaraq. Kunankina 10, hukninta 17, miércoles a miércoles 18 de marzo. Chaypi rinqa Denise. Bueno, chaykamaq kachkanraq tiempo riki qawananchikpaq iskay semanaraq. Pero igual ña riki bancada Renovación Popular, Avanza País, Acción Popular niykurunña. Negasunchikmi voto de confianzata. No, no, vamos a negar porque izquierdakunam chaykunaqa nispan nichkanña riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki chaynallataq, a ver, kachkanraq hora, ONPE niwachkanchik. Wawqillaykuna, pallaykuna, ONPE niwachkanchik de que kay llaqtakunapis kan achkallay achka votante. Cinco regiones concentra 57% de electorado. Amalay mama. Entonces kay pichqa región pichqa región chiki llamkananku riki llapa políticokuna. Primero umallichkan Lima. Claro, Lima pues haykam kunan casi 10 millones, ¿no? 10 millones wawqillaykuna pallaykuna. 10 millones, a ver, casi una tercera parte, ¿no? Haykam Perú ninchikpi 38 millones, entonces 10 millones apakuptinqa haykallanataq 28 millones llaña puchurun. Kay lliw huklaw suyukuna rakinakunanpaq. Segundo lugar está La Libertad, wakpis achkallay achka runa yachakullan. Chayanta Piura. Mamallay mama, Piurataq pinsaranichu, Piuraqa riki uchuychallam. Uchuychallam Piuraqa kay Ayacuchowan tupachisqaqa. Pero como Piura wawqillaykuna pallaykuna tarikun kay zona tropical, wakpiqa riki hasta ajupipas qura wiñanmi wak Piura lawpiqa es tropical, pues wawqillaykuna pallaykuna clima tropical. Manami kay Ica hinachu, Ica es desierto, pues, chay yakupa kanallanpim, chay mayu patankunallapim, chay sikya ruwasqankunallapim tarpunku. Piurapiqa mana paran allinchata wawqillaykuna pallaykuna hina kikin ajuta hinaptin hina ajupi kan qurakuna. Kay yunka hinañam Piuraqa wawqillaykuna, a pesar que lamar qucha patanpi kachkaspapas es tropical igual Tumbes. Chay nichkan Arequipa y Cajamarca. Entonces Limapi llamkananku, Libertad, Piura, Arequipa, Cajamarca chaypi llamkananku, chaypis kachkan 57% de electores. Y según ONPE niwachkanchik wawqillaykunapa hay 27.3 millones, o sea, 27.300 millones habilitados para 2026, 27.000 electores. Entonces, chay 27.000 electores manta riki wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik 8% voto extranjero, solamente 8% pues allinchaña, ¿no? Casi, casi 10 pues, ¿no? Casi 10. Faltan iskaychallaña 10 pa. Casi un diezmo. De los 27 millones, entonces sería pues haykataq chay deciman kanman, ¿no? Electores extranjeros, ¿no? Ah, voto extranjero es más que Cajamarca, o sea, si 8% extranjero kaptin Cajamarcapi kachkan otro 8%. Mamallay, mama, entonces chay extranjeropiq imaynatay campaña ruranqaku. Extranjerokuna hawamuchkan wawqillaykuna pallaykuna a través de redes sociales, plataformas digitales, como kay programanchikkuna tinam hawamuchkanku, chayman hina paykunaqa decidinqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna, decidinqaku hinaspaña paykunaqa riki votonkuta quykaramunqa. Ah, bueno, aquí tenemos otro un poco, no sé si asinapaqchu, rabianapaqchu, icha burlachu kay. Ah, candidatos ya no saben qué decir, wawqillaykuna pallaykuna, manañam yachankuñachu ima niytapas candidatonchikkuna. Ya. Candidato al Senado, ña, payqa como ganadoraña, ima partidomantataq kay kachkan, a ver. Por Partido Demócrata Verde. Ah, ganallanqakuchu chay partidokunaqa wawqillaykuna pallaykuna pobrekunalla hinalla, pero campañata ruwachunku rikaw. Pero rimarisunchik ya, imatataq paykuna proponichkan candidata por Demócrata Verde, Partido Verde. Partido Verde pues kasqama, falta partido, aunque partido rojo niptinqa mancharikunqachu llapa runaqa, falta partido amarillo, partido naranjañataqmiki kay mama Keiko rikaw, aunque mana partido naranja sutinqa sino partido Fuerza Popular, pero es partido naranja pues. Senadoman chayarusaq nin mama Maruja Inquilla, una ella es cusqueña, ¿no? Puneñachu kanpas, ¿no? Ley del látigo. Ay, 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 ley del látigo. Ñuqa imatataq proponima a ver, Senado marispa, aunque no voy al Senado, pero a ver, yo propondría ley del montonero o ley del organización llaqtanchikkunapi, parte civil, rondero, ley del rondero, chayta ñuqaqa proponemos. Mejor todavía que ley del látigo. Pero chaynata nin kay candidata, ley del látigo contra los corruptos. Si prueban un latiguito, ya no vendrían con mentiras. Ay, no propuestan ya kay panichanchikpa, propuestan ya. Tukuyta prometikuchkanku kay candidatokuna gananankurayku, rikaw, vamos a dar castigo ancestral, ley del látigo. Falta que parte católico niykamunqa, ahora vamos a proponer ley del imam karqa chay virreinato tiempopi, chay leyta falta hukaqnin proponiykamunqa, pero algún día kanqam chaykuna nichkankutaq, según Bibliaman hina, chay persecución. Bueno, ley del látigo chaysi kanqa, sichum ganarunqa kay mama Maruja Inquilla kaptinqa llapa chay corruptotas azoteykunqaku. Puro azote van a gobernar. Bueno, son propuestas, propuestas wawqillaykuna, panichallaykuna. Son propuestas. Ankay faltachkan kaychata qunqaykuchkasqanchik wawqillaykuna, pallaykuna, kunan punchaw qallaykun. Juicio contra Rospigliosi. Imamanta kay mama Delia Espinosata-miki payqa terrukam nispa riki nirqa rika, pasaq simi kasqanpimi chay, imapaqmi chaykunata yanqa riman. Kay congresomanta proponerqaku mama Delia Espinosata riki harquchiypi rika como fiscal de la nación, o fiscal de la nación karqa mama Delia Espinosa chay harquchinankuraykum tukuy kaykunata rimaspa harquchirqaku. Pero kunan qallakuykun proceso judicial uchku wasimanchus ripukunqa porque mañachkan reparación civil 1 millón de soles. Y chay 1 millontaqa nichkan mama Delia Espinosa ganaruspaqa manam chay qullqitaqa wayqakuykusaqchu, chaytaqa donasunchikmi. a una entidad caritativa, nichkan wawqillaykuna pallaykuna, por difamación, por difamación, así que 1 millón de soles, wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces chay proceso qallaykun riki kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Mayqinña chay resultado karurqa chayqa manaraq riki manaraq kachkanraqchu. Willakuy seguro mas ratuchapaq hina riki. Chaynata riki kay eleccionesmanta rimachkanchik, ahoranchik avanzachkan wawqillaykuna mamallay mama ña kachkanña cédula de votación, ahí está cédula de votación, cédula de votación más grande do mundo, mamallay mama. 37 candidatos, ¿ah? Llapa chay 37 candidatos riki wawqillaykuna pallaykuna ña kaypi organizasqaña kachkan machullay machu kay cédula. Ya, chay cédulataqa ñawpaqninkupipas llikipusaqpaschá ñuqallayqa. Imaynama chay machullay machu cédulataqa churapuwasunchik chay umpiqa. Imaynata chay wakiqkunaqa votanqakupas. Medio raro está. A ver, kay kay cédulata wiñaykachisunchik. Si wiñaykachiptinchik kay narunqachus mayta. Upakulla rikaw. Como machuso. Kayna cédula hamukunqa hayka rayaqta. 1, 2, 3, 4, 5 líneas. Largonpas, mamallay mama. Rabiapaq kay cédulakunapas, porque kay kay política kaymiki, kay partiduyuq kaymiki negocio rikurikurun wawqillaykuna pallaykuna. Chay 37 o 36 partidos, porque en realidad chay 36 candidatullam, ¿no? Iskaymi richkan riki, por ejemplo, los nachakuna, chay challwachakuna, chay los famosos FREPAP, chay barbonkuna, paykunaqa riki manam apanchu presidenteman, manam paykuna presidenteman rin, solamente congresollamanmi. Entonces paykunapiwanqa riki masmi kachkan wawqillaykuna pallaykuna, chay huk partidopas igual mana kachkan, mana presidente, ya iskay kachkan rikaw. Ya, iskay o kimsa hina. Kimsam kachkaraq, pero huknin cumplirunñachu imayna chay observación kachkara chaytaqa mana hatipaykunchikchu, pero iskayqa seguroña mana rinchu, por ejemplo, pescadito no va. Huknintaq mana yuyanchikchu mayqin partidochu kachkarapas. Entonces, ahí está, cantidad de candidatos, hasta cédulapas machulla y machu, hinaptinqa sasa votay kanqa. Chaynataq riki ankay llullakunamanta wawqilla, kay llullakuna gobernayta munawachkanchik, mana corruptollachu, sino llullakunapas. Yachasqanchik hina riki mayor parte corruptokuna kay Ayacuchomantapas mayor parte pudo corruptos lanzakuchkanku congresoman wawqilla, wakiq procesoyuqkunaraq incluso chay congresoman chayaptinqa chay procesonkunapa riki puñukuykunqa rikaw, chay justiciamanta escapay escapachkaq hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay López Chao, kikin López Chaomanta qallaykuspa, Vizcarra, chay Mario Vizcarra, mana kay Martín Vizcarra, Martín Vizcarra uchku wasipi kachkan. Valderrama, paykunas presentaykunku hojas, información falsa en hojas de vida. Chay información falsa ninanqa llulla ninanmiki. Kay programa justamente qallarinchik, ama suwa, ama llulla, ama qilla. Chaqa llullakuna, wawqillaykuna, upallaykuna. Está empezando de López Chao. López Chaotaqa puntachkanmi nichkanku Vizcarrataqa, bueno, mana ancha sutinchasqachu, pero más o menos kachkan chawpi chawpipi ninku. Valderrama, Valderrama ni rikurinpischu ni mayqin encuestadorakunapipas, kaspapas kachkan chupa chupapi. Jurado Electoral Especial Lima Centro 1, paykuna allinta observan, Lima Centro 1, pero kay Jurado Nacional de Elecciones chay Lima Centro 1 pa observasqantapas anulan. Por ejemplo, Patricia Chirinos, paytaqa riki Lima Centro anularuran, pero Jurado Electoral o Jurado Nacional de Elecciones paykunañataq hina richun nikun, Entonces kay Jurado Electoral Especial Lima Centro niykurun kay pichqa candidatom falsota chay hoja de vidanpi churaykusqaku, o sea, mana chiqaptachu llullata. Chay paykuna riki kay SUNARP nisqanwan tupaykachin, empresakunawan tupaykachin. Por ejemplo, Mario Vizcarra, Enrique Valderrama, López Chao paykuna nispa kachkarqa riki plazo, seguramente kay plazota riki paykuna qawariykuspanku ña chay observacionta chay infracción nisqanta subsanación nisqanta ruraykunkuña riki aw. Porque multa sichum chay llulla chay hoja de datopi churasqanku karunqa hinaptinqa 10 UITs wawqillaykuna palaykuna. Incluso hasta Ministerio Público chay denunciasqa kanqa nichkanku. Ojalá, ojalá. Ahí está, Jurado Electoral, Jurado Nacional de Elecciones organiza 25 debates parlamentarios. Debate parlamentario, pues, qallaykunqaña. Ña, ñawinchaychikña chay debate de presidencial kasqantaqa iskay fecha kanqa. Aw. Iskay kutita debatinqaku, debate presidencial. Pero debate parlamentario qallaykunqa desde el 9 de marzo hasta 20 de marzo. 9 hasta 20, iskay semana kanqa wawqillaykuna kay hamuq lunista, kunan richkanchik kay semana, huknin semanata qallaykunqaña, ariki, hinaspa huknin semanata tukuchkanqa. Chay tukuruptinñataq chiki huknin 23 tañataq qallakuykunqa debate presidencialña. Claro, pues no sé, qunqaruniñam hayka candidatos kakuchkarapas, porque wakiqkuna observasqa kachkan, wakiqkunata rechazachkanku, wakiqkuna kayna siempre kachkan, hinaptinmi chaypi yupayta pantarunchik. Mana exactotaqa yachanchikñachu, ni qatipanchiktaqchu, ni chulla chullataqa, rikaw. Pero son candidatos de parlamentarios, ¿verdad? Senadores, porque kay Huamangallamantaraq huk partidollaparaq richkan kimsa, rikaw. Senador nacional, senador regional y diputado, kimsa. Igual, huk lawkunapipas chayna puntataqa iskayllami karqa. Anhina kimsam riqkuqa, kimsanmantam iskay nombrasqa, rikaw. Iskay cupo. Son, a ver, kay Huamangallapiraq yupaykusunchik. Bueno, un cálculo, wawqillaykuna, pallaykuna. Tenemos tres candidatos, un senador nacional, un senador regional y un diputado. Por 26, 26 llawanña. Bueno, hinata 27 yapachaykusunchik natawan, kay pisqawchakunatawan. Kay Ayacuchollapiraq hay como 81 candidatos. Ayacuchollapiraq por 25, más de 2000 candidatos, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaychik iskay semanata churaykunku. Debate de parlamentarios en todas las regiones de 9 al 20 de marzo. Propuestakunata llaqtaruna chaskinanchikpaq, tanto senadores, Cámara de Diputados. Y chaypi vigilaykuchkanqa pi pacto ético electoral. Kay Huamangapiqa wakin candidatokuna ñam firmarunkuña chay pacto ético electoral nisqanta, ama insulto kananpaq, ama peleanankupaq chaykunata, rikaw. Imakunata chaypi qhawarichkanqaku parte dimensión social, institucional. Chay candidato para diputados, chayñataq riki económicos, territoriales y ambientales para Senado. Mamallay mama, hora ganaruwasqanchik, hora ganayasun ya 9:15 de la noche. Bueno, chaykamalla wawqillaykuna, pallaykuna, paqarinña riki kay wakin faltachaqkuna tukupachkasunchik, aw. Chirinusmanta rimachaykunanchik kachkarqa, ya son 9:15 de la noche, tutayarusqalla llumpaytañamiki. Chaynaqa wawqichallaykuna, pallachaykuna, ripunañaya kachun, aviallawaychikñaya, llumpaytam horata pasarullasqanchik. Nama hora riki ganakun riki, kay sumaqchata willa rimachaykuptinchik. Bueno, wawqillaykuna, pallaykuna, kaykamalla riki karqa kay rimariyninchik, chaynaqa ripuchakusunchik, pasachakusunchikña. Paqarinña riki wakin willakuykunata riki apariykus kutiriykamuchkasunchik. Y kay aviakunapaq riki yachasqanchik hina kay llapa medio de comunicación, redes sociales rimakuchkan kay guerra Israel y Irán chayllamantañam, chayllamantañam llapa prensa rimakuchkan wawqilla, sí, hinallam guerra siguikuchkan. Nichkanku Israelpas arman tukuruchkanña, misilninkuna nichkanku. Bueno, Iranpañataqsi kakuchkan misilninqa, sapa killas paykuna pachakta fabricanku, Estados Unidosñataqsi chunkachallata. Bueno, chaynakunam kachkan rimay, ripukullani. Tukuykunña. Rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.